fil du temps, les photos peuvent devenir tachées parce qu'elles ont été mal lavées lors du traitement, exposées à l'humidité, mal conservées ou simplement qu'on y a renversé du café. Heureusement, détacher une photo est une procédure assez facile. Partant, j'ai numérisé la photo comme une photo couleur 24 bits, même si elle est faite en noir et blanc. J'ai procédé ainsi parce que je veux préserver ce joli support et couleur qui l'entoure. Mais avant de continuer, je vais dupliquer la photo en cliquant sur Fenêtre, Dupliquer. Je dispose maintenant d'une copie parfaite et je vais simplement en réduire la taille en faisant glisser la molette de la souris. Voilà. Cette copie va me servir de référence pendant que je modifie les couleurs de l'original et supprime les taches. Comme vous le voyez, les taches sont dues à la moisissure et l'humidité. Pour les supprimer, on va opter pour la meilleure approche en cliquant sur Effet, Effet photo et film noir et blanc. La photo est maintenant transformée en noir et blanc. Pour supprimer les couleurs, par exemple le jaune, on ajoute simplement du rouge à toute la photo. Je vais donc la roue chromatique et l'oriente vers le rouge. Je choisis du rouge et le définis à 100%. Je règle le vert sur 0% et le bleu sur 0%. Vous voyez, les taches ont été supprimées. Je clique sur OK et comme vous pouvez le voir, les taches sont toutes parties. Bien, la prochaine étape consiste à ramener la couleur d'origine telle qu'on la voit sur la copie de référence. Pour ce faire, je choisis l'outil sélecteur et trace une zone de sélection sur la partie de la photo que je veux garder en noir et blanc. Passons au menu Édition. Je clique sur Copier. Puis, je reviens au même menu pour sélectionner Coller comme nouveau calque. Qu'est-ce qui se passe? La partie centrale ici a été collée comme un nouveau calque et vous le voyez ici à droite comme un nouveau calque raster. De là, je vais au menu Sélection et clique sur Désélectionner tout pour le libérer. Je sélectionne le calque du bas qui est en fait la couche d'arrière-plan. Maintenant, il faut créer un nouveau calque de réglage. Je passe donc au menu Calque et clique sur Nouveau calque de réglage, puis Teinte, Saturation, Luminosité. Je mets la boîte de dialogue au centre de l'écran. À ce stade, tout ce qu'on va modifier, c'est l'arrière-plan. Je clique sur Coloriser et fais monter le curseur Saturation. Vous voyez, la couleur a vraiment changé. Ce qui me reste à faire, maintenant, c'est de trouver le ton qui correspond à celui de la photo de référence à ma gauche et je pense que c'est environ 38. On peut également faire descendre quelque peu le curseur luminosité et cela peut hausser la saturation un peu plus. Et voilà du travail bien fait. Cliquons sur OK. Je vais sélectionner ce calque en note et utiliser l'outil sélecteur pour le replacer parfaitement sur le calque inférieur. Sans relâcher l'outil sélecteur, je trace une zone de sélection de manière à pouvoir sélectionner seulement la partie intérieure, puis quand on veut seulement modifier la couleur de la photo. Maintenant, je vais créer un autre calque de réglage et reviens au menu Calque. Nouveau calque de réglage. Teinte, saturation, luminosité. Une fois encore, je clique sur Coloriser pour varier légèrement la couleur ici. Je cherche un ton rouge, subtil, juste assez pour le raviver. Je pense que 45 devrait suffire. Si on augmente la saturation, on voit vraiment qu'à l'échelle de 10 environ, la photo acquiert une belle tonalité. Je clique sur OK. Je désélectionne tout ou fais CTRL plus D. Et voilà, la photo est en définitive.